Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryetay ita alawas ana paulwan, pagrebangan iti pamilya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Junay, apay abimtak day ta bibig mo, naan ano day ta? Bimtak lang aro dun ti bibig ko, Johnny ko na yung pailaeng. Daisy ti awag yung kanyak, Ay, sungbatan nakit day, naan ano ta bibig mo, kunak? Sinipat ni tatang. Apay asinipat na ka nga ay. Uray labimtak day ta bibig mo. Pilpilitan na kay dinagarado, Idi abugak Januang. Saan amag na, tanalapit ka no ti panagabog ko. Ay, unay lakit din ni tatang mo. Day talakit din, tinangsipatan na kun ka. Nagungot na di alakay. Ay na, sinublat na tiwi-tiwi ti arado. Ngam sinipatnak ngayon mo na. Imbag ta si mangput kan lakay. Apay ngay impaturay mo abimtak ti bibig ti anak mo. Kasanaw, kat pagar-araduak. Nakangatukit din ti kikit na nakaigam itiwi-tiwi ti arado. Ha, limalakyan. Ay, saan mo kumamot asinipat Makapasuron nga ro ti kasta agalad na. Lalaki nga maggunay kit din a babae. At dapay abak na a babae. Ay, anya nga rod nga ay no kasjay mo ti pan nakaitao na. Ay, saan nga agbali na kasta? No saan mo apampanuinuyan? Lalaki iti nakaparsuan na. Isong aggunay akas lalaki. Agam saan ang masapul akabilam? Mabalin mo mat abagbagaan. Namin anon ang nabagbagaan. Ha, anya laang ti masakbayan na ano kasta na laang. Di na la matultulad ti kabsat na nga datalyer na. At ti ginatang kong agas mo, nanang. Imbag man, ta nakagatang ka, anak. Nabiit ka mo't anapan ije palingkay. Adda ka di adagos nat gedam. Adda simang pet adakkel atrak tinatnatang, nanang. Da kami tinang diskarga. Kanang itulod ka dagiti pwestuan tinatnatang. Imbag lakit din, tada ka gumatgatang iti agas ko, anak ko. Siyempre, di kayo mabalin na baybayan, nanang. Doon lang magkabkab pala. Malak, agtumar ka nga ro din. Agsubli ak ije palingking. Ewan, anak ko. Agyaman akmanin kan ka. Awan ang yaman na, nanang. Barang addamanin sumangpet atrak. Isupay titangdan mi nga agdiskarga. Kan mangitulod ijay na duma-duma a pwesto. Gumatangak man iti shampoo ken conditioner manang. Nay, anyat na pasamak di ta sungom, Johnny. Ni manang net, nagalasa ng ganda ta Juni. Daisy ti bagay ko anagan. Kasano a Daisy kat lalaki ka mat? Kumaano babae ka? Tagat gatanga kun. Nan ano ta sungom kunak? Ang mga nuin sub-sub da ka, gaputa ipapilit mo a babae ka. Saan ka day? Umayak gumatang. Saan kat nga umay makimarites? Agdamdamag aklang mat. Ibagamon no apay akas ta day ta sungom. Ay na, inak man laengan. Di mo ito tigat gatangak. Ditakan. Api manaw kan ngay. Nanay, ato yung tigat gatangan. Saanan? Agdardarasa? Na, pinmanaw ang sinalbagabak na. Nagpaiso siguro nga insub-sub ni Amana. Takagura ti Amana ti bakla. Manang, soft drinks mo man? Baka inumak unay. Mabit lang nga ta mangalak. Naggapo ka DJ Ilay. Wen manang, amumatan, ijay ili ti ayan ti butik ko. Aywan, nadamag ko anapigsa kanupay ti papaabangam iti wedding gowns kanda dumapay a gown. Napigsamat basit manang. Ay, madamag ko man. Saan ka di nga imay dito ni Insan Juni? Jay insan mo abakla. Ay sus, insub-sub ti Amana, gapo iti kinabakla na. Anya?
insubsob na. Mas siguro nila kay Tomas amang pakpakan ken kwa na. Iso nga insubsob na. Mapanak man ija balayda. Ay, saan mo nga ibagbagat imbagakken ka Insan, umayak man. Anya ka dit araramidam? Ay, si Kamet insan. Imbag man tapin masyar ka. Adang agpay susugat di ta bibig mo. Ay, apay nga insubsob na ka ni Uncle. Sino man ang tinangibaga tang insubsob na? Sinipat na. Apay mat asinipat na ka. Di makalakit nga ro day ta sungom. Jay tumot nga minwang. Saan abag na no abugak. Iso ana suro ni tatang. Day jay. Sinipat na kiidin. Day pa yung ngarod sungok. Sumurot kan kanyak. Tapno adda kadwak iti butik ko. Tangdanan ka. Ay, kayat ko Amang ano di nakpalubusan ni tatang. Imbaga na ngamin nga adda ka no ti kinabaklak no mapaanak ka no iji ili. Di ka madanagan. Ipakada ka ken ni Uncle. Anya, alam ti kasinsin mo, tapno addang agbali na bakla. Uncle, kaasimot no dito'y latan nga agigyan. Agtalon kan agbangkag. Anya nga rod ngay, kananya ti ubra na ijay. At nakaditalunan kan bangkagan na ijay. Ni Uncle Mo't. Agtrabaho ijay ili Tangdana, taawan kadwak. Planok amang ibangon iti parlor ko iti asidagmat lang ti butik ko. O di addan at ilagsoksokit iti koko ti ammo na ijay. Bareta kan pala kas kada arado ti rumbang ay gaman na. Di namat nga rod ka ba ilang ti agarado, Uncle? Abay kumadi nakabalan kat lalaki mait. Sadut lang iso ti ammo. Saan nyo ko maaparitan sumurot kanyak, Uncle? Saan mo apilitan nga alain ti sadaw takasinsin mo? Alamot din, Uncle. Palubusan ka din. Padasam apilitan nga isurot, tasurutak matlang ayawid. Anya nga ti ko na ni tatang, insan. Ay, lading ngitok. Umay nakakanusurutan nga uludan ayawid no sumurot ka kanya. Anyamat ni tatangan. Kaya't ko trabaho iti sa bali. Saan kat ngagtalon kan agbangkag? Padasam lata ka sarita. Barang palubusan na kamatlaang, insan. Ura ikak to iday ti pagtangdandang agarado. Daytang at ibagam ka ni Uncle. Ay na, sarado ti utak ni tatang. Di na kaya ti kinataok. Kaya't nakit malalaki ak kano. Saan abakluos? Sayang. Mayat ko man no makaumay ka ijay butik ko. Ado ti gumatgatang ijay. Adapay papaabanga a wedding gown. Kan daduma pa'y mausar iti agduduma nga okasyon. Sayang. Kaya't mat nga minitata nga agpasturak iti naang dod anuan. Anak, palubusan nga ta ni Uncle mo ti kasinsin mo amapan ijay ili. Saan, tatang? Kayat di Uncle pagpasturan itinuang. Ay, naturay ni Manong Tomas. Nuan niya ti kayat na, iso ti masurot. Kasano no saan akayat ti kabalay na ti kayat na? Day tangarod ket, ipapilit na ti kayat na. Ngam di nalatamat maikat ti kinabakla ni Johnny. Agasam. Kabilan na pa'y ni Johnny no adda di na kayat. Un nga raw, itikas jay nga edad ni Johnny. Kabilan na pa'y laay. Ay, aglablabasa. Permi abanog mo asimang pat, anak. Apay numang kita ka iti sa bali at trabaho. Saan kat anak kakarito ni itinatnatang babae ka. Nanang, adu timang tagtagibasit iti trabaho akong boy.
Ngamdakkel ti sapul ti kumboy, nanang. Ay, nga babae ka, anak ko. Trabaho ti lalaki dayta. Lalaki akmat, nanang. Ado a lalaki ti atiwak, nupigsa ti pagsasaritan. Ay, di mo ko maalilawan ti bagim, anak ko. Amo mababae ka. Ngam agunggunay ka laang akas lalaki. Kayat ko nga awagan dak iti lalaki ng babae, nanang. Lalaki laang ti panagriknam, anak. Ay nananang, saan ta na pagsaritaan dayta? Basta, lalaki tirik na. Hey! Wala siyo ka di tawaeng. Tayag mo na tanuang dito. Nagunag ti danong tatang. Diyak amo ti aglangoy. Mabuti nga abo malasiw. Sa kayam de tanuang. Sa mo papagnain di tangaw may dito. Takrot. No ngay matinagak tatang. Mabuti nga. Kasano ang makasuro ka nga aglangoy. No kabuteng mo matinagababaw at tanaw. Mabuti nga karod. Ang mga numatinagak at maano dak. Di nakpagpuntutan. Sing adyon eh. Sa kaya mo, tagbalasiw ka. Nadagmat dito, numatinag ka. Ay, diyak nga rin amo ti agsakay. Ang mga nutumaray tinuang. Di nakpagpuntutan ko na. Sige, itry ko. Anya teramidak nanang. Ang mga numay ni tatang kat kabilin nakmanan. Ay, anya ka di manan, ti inaramid mo. Ay na, kaya't nangay balasiw ko ajinwang ijiwaig. Taipan ko ijibangir at talon. Ay, apay ngamin, adi mo imbalasew. Pimiksa nga rin dito ng tiwaig. Tanagtudo. Amo yung jak amo ti aglangoy. Ay, kat sinakayam lakuman ajay nuang. Mabuti nga. Nungay matinaga. Ay, di imbagam kumakan ni tatang mo. Imbagak nga rod. Yung nakapuntot ki din. Ang daputa mabuti nga. Ay, nagawid akon. Impagod ko tinuang iti asidag tiwaig. Ayan tay awan tulang ng anak mo. Ay, adda nang ibaunak ken kuana. Apay ka di manan. Nalabas ti kinasadot ken kinatakrot ti salbag. Ay nalakay, saan ka day akan ayon a pagpupudutam ni Junay. Abay kumasaan, kat kas jay namut nga main. Jay kabsat na, kat adda trabaho na. Tada bukod na atalier. Ay, apay no palubusam ang mapanmat ag trabaho ni Junay. Tapno at adangag bali na bakla? Ha! Sana mabaling. Lalaki ti anak ta. Sana babae. Nawakam? Ang jakmet kayat akanayon akabilam. Anak ko ni Junay. Anak mo laing deta bakla, sinalpagkit de. Awan ti anak ko akasta. Padaasan na tiyag tuloy nga agbakla ta. Anya ko matyaramidam. Kabilak, aging gaadinan ammo ti laod kandaya. Lalaki nga awan tulang na. Pweh! Napanam ka dehe, anak. Imay itay ni tatang mo, ngam imbagak nga adda nang ibaunakken ka. Naglingidak itilikod ti aparador nanang. Nangag ko amin na nagsaritaan nyo. Ay, apay numapan ka laangan ijay talyer ti kabsat mo. Ay na, damat sa bali asar ka na trabaho. Saan kat nga tik-tik all itinaglati alandok. Ay, Jacqueline niya dayta. Apay, madikade ti agtik ol iti landok. Uray anya at trabaho ditan, basta nadalos. Mapanak iti ayan ni Insan Alice. Sigurado nga da trabaho ijay. Jak bagay ti talyer. Ay, ang kasanon no maamuan ni tatang mo nga ijay tinapanam. Sigurado lakit de nga uludan nakaayawid. Ay, umay nga ta. Ay, nanang, ibagayo lat na mapanak iti ayan ni Manong. Ket tumulong ak iti talyer na. Ala, agawaam nga rod, tadi pa'y simbang pad ni tatang mo. Nakarumwat ka, Mad.
papanam ka day. Mapanak ijay talyer, inak kita ay no ammo na mutla ang titumulong ijay jay bakla nga anak mo. Apay amapan ka pay laeng. Ay kasanong tinwang mo. Impalinong kaon, kanadamatin inted ko akanin na. Agdiretso ka kadi ijay talyer. Una, apay ka de. Inakarod kita ay no tumultulong mutlaeng day jay abakla ijay shop. Ay, basta saan mo akab-kabilan dyan anak ko, ah? Kagura ka, no kabilang manan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Pagrebangan, iti pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kaguran ni Tomas ti anak na ani Johnny, gapo iti kinabakla daytoy. Pinilit na pagtrabahon iti talon, tapno agbalin apud no alalaki. Iti sabali abangir, may samat atomboy ni Charo, ang nagagat akargador iti tsindaan. Kabayatan na, at damat kasinsin ni Johnny, nga addaan butik, ijay ili, kat iso ti panggap ni Johnny, apagtrabahuan. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Pagrebangan, iti pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agdiretso ka kadi ijay talyer. Ay katuan apay ka day. Inak nga rod kita ay natumultulong mitlaeng jay bakla nga anak mo ijay. Ay, basta saan mo akabilan ti anak ko. Kagura ka, no kabilang manan. Kas mula ay ayunan ti kinabakla na iti kastangar aramidam. Ay, saan ko nga ayunan? Ang adda ka di nagbaliwan na iti kanayon apan ang kabil mo kenkwana. Kasano nga rod ang mabaliwan na ti kinabakla na? No saan mo mait nga iwanwan? Saan mo't maiwanwan ti tao? Babaan iti panang kabil. Di nakisuro. Amaw ti aramida. Permi abannog mo, anak ko. Apay numang kita ka iti sabali at trabaho. Diyay trabaho ti babae. Nanang, may saak alalaki. Ado ti atiwag alalaki, nupigsa ti pagsasaritan. Pigsalaag day ta anak. Kung gunay mulaang ti kasla lalaki. Kayat ko akitaan dak akas lalaki, yung babae nanang. Saan mo kung mga anlilawan ti bukod mo abagay? May saka ababae. Nanang, kas ko na kun, santa ko man napagsaritaan day ta. Matikawak lang. Kaya't ko nga ipalagipkan ka, anak, amay saka ababae. Babae ka, anak ko. Nula ko mamabalin abaliwan ti amin. Baliwak, nanang. Saan mo ang mabaliwan? Ti inaramid, ti apo. Insan, imbag matay may ka ditoy. Pinalubusan na ka din ni Uncle? Ay, naglibasak takabilin na kumamanan. Apay akabilan na kamanan. Amo mampay ka ni tatang. Diyak nga ron kabayaran ti papaaramid na. Ang pilitin na alata. Ay, masapul nga ron akanayon taasiputan no umay. Tapno pumanaw ka adagos. Magna ka itirwangan iti likod. Uninsan, ay na, diyak kayat nga uludan na, nga yawid iti away. Ay, unay kat ngaminan ni Uncle. Nalabas mo't. Di na kayat nga agragsaken agnam ayak, insan. Ti pakarigatak, ti kayat na nga ipapaaramid kanyak. Saan mo't akas jay kadagiti kakabsat mo? Hello, nanang. Kumusta kan? Nakaawag kayo?
rimwar ni tatang mo. Ang mga nuumay dita. Ay, kita talumiklik ka, anak ko. Agyaman nak iti daytang ibagayo. Iti sabali a pwesto ni insan ti pagyanak. Di na pa'y amo ijay. Sige anak, agandad ka. Ito na da kwartak nanang, ikang kayon to. Saan mo apagrebengan ti magted iti kwartak, anak ko? Ora jak pagrebengan, pakaragsakat. Saan aday ti panunutem, anak ko? Agurnong kakit day para iti masakbayan. Ay na, weng kadi. Basta ikang kayo iti kwartayo. Arimuar ka nun ni tatang insan. Ang mga naumay dito ay. Di ka agdanag. Ipan ka ijay sa bali a pwesto. Ija ayan ti agduduma a gown for rent. Intaman nga ron. Amo nga ni tatang dito ay. Imbang ijay, masigurado ka di na pa'y amo da ijay a pwestom. O sige, surutin na ka. Hina, sige. Sumaruno aklat ta insan. Ay na. Dito yung ti pwesto a gown for rent. Ay, wow! Nagpipintas mo tanda kita agan. Ay na! Kaano ak nga tanga agaw ni ti kastoy? Wedding gown. Ay na, saan mo nga arapaapon ti gown, insan? Nalipatam samot aday ka ti makagapo. No apay akanayon na kaakabilan ni angkel. Awan ti sinalbag nga anak mo ijay talyer ni Manong na. Ay, lakay. Bye-bye am ka din no anya ti kayap na apapanan. No jak agkamalay, adda amaw itinapanan ti bakla tao. Pagkunaam nga daam mo. Jak pa'y makita nga agdanag ka. Di mo ka di mo. Ano adda ti anak ta ditoy? Ad-adda nga agdanagak. Gapo iti panangkabkabil mo kan kuha na. Saan ko akabilay no awan ti makagapaw? Kasano nga ta no adda na bilbilag ngam si ka. Kadaag kamali ka kat kabilan da kamot. Anya nga ta ti mariknam. Anya ko mati pagkamalyak. Panagkunak kat husto amin nga aramida. Di mo kadimot ammo. At itaw adin na awatan wano aklunan ti kamalina. Kat iso ti ad-adda nga agkamali. Kalukuan dagita nga ibagbagam. Agrupot ka. Tamapan tayo ag home service. Intay mang make-up kan mang kupyor iti buok ti agkasar. Abay kan flower girls. Ay, jay ka din nagabang iti wedding gown kan gown dagiti abay, insan? Wen, insan. May sapay dahit apagkwartaan tayo. Kat dahit at tikang runaan ang makagapo, no apay nga inala ka. Nalaing ka ngamin nga ag-make up. Ay na, nagmayatan no kanawin nga da kastoy insan. Kastoy ti bagay mo at trabaho. Ay, wala. Ay, jak amo ti agarado. Nang runa no ada ni tatang amang bambantay kanya. Ay, agkabil kaya. Kat, ikam ka di ida, no adon ti kwarta ang maurnong mo? Tapno saan ani tatang amin ti agarado. Ikak iti panang dandang agarado iti talon. Sige, barang saan na kan akaguran no kasta ti aramidan. Nangalaam ka di dita a kwarta, anak. Nagadumag. Naurnong ko babaan iti panagkarkargador ko nanang. Nadumot gayam tinaunog mo. Apay adi mo ibang ko. Tapos saan ang mapukaw, wano magastos. Dahita ti panggap ko nanang. Inak ibang ko. Wen, nasaysaya at matlaang no ibang ko. Ngamtigig ka, ma'am. Inak pa'y gumatang iti masapsapol tayo kan agas mo nanang. Sakbay nga inak ibang ko ti mabating. Jack ni namna, maanak ka ornong ka ti kasta ka adaw, anak ko. Nalakat ti makaurnong. Nulakat ado ti agsangpet anak natin, nanang. At tuyan ti tangdan mo, insan. Ay,
Amin dayto insan? Apay amas dao ka. Pasaray mapantayo ag home service. Iso nga dalat tabingay mo. Agyaman ak insan, nagdakil gayam titangdan ko. Ado nga min tinagrent, kan nagpa-home service, insan. Ay na, kanayon ko makastoy, tapno mabiitak ang makaurnong. No agbayag ka ditoy, awan papanan na, no lakat, ado ti agpa-home service, kan kanayon nga daagrent. Ken, ado ko mati umay gumatang dito'y butik mo. When kan ikararag mo, nga ado ti umay gumatang kan agrent iti gowns. Ingka man di jailay, tayong kagumatang iti herbisijaw. Ita ka din. Ay, awan mo ti kwarta nga igam ko. Naibus ka din tigam mo. Kunak man madapay. Ay, kaano, dahi di panangtid mo. Ay, awanan tapi nakitsindak. Nagkirigat nga minti agkaik, iti kasisiita na tambak. Imbag no mapasuyutan iti herbisijaw, tapno matay ti ruaut. Ay, kasanungay. Kat awan mo't nga ron igatang ko. Alam pa yung nga ron ti igatang ko kuma iti pestisijaw. Alang nga ron, tama pa na kon. Ay, ang mga nuagtudo mananinton malam. Ay naimbag man, ta nakaumay ka dito'y ili, nanang. Ay, imbaunak ni tatang mo, anak ko. Inak gumatang iti pagpatay na iti root. Ay, marigatan namin nga aggae. Alan, takaduan kayo ang mapan gumatang, nanang. Ay, jay kanula ang basit ti gatangag. Tawan ngamin kwartami, anak ko. Paggatang na kuma iti pestisidyo, inununa na ti panaggatang iti pagpatay iti ruot. Ay na, intayon ta siya ti gumatang iti sabidong ken pagpata iti ruot. Igatangan kayo pa iti sidain nyo, Ay, adda ka din kwartam, anak ko. Uray pa'y man ikang ka iti pangtangdan nyo ti agarado. Ay, nangalaam iti kwartam. Ay na, nagpigsagayam apagsapulan ti pwesto ni Insan Alice, nanang. Nagbiit kan, anak ka urnong? Ay, mapan kami ngamin home service. Dakil mo't ganti tangdan. Naglagan pa'y at trabaho. Ado matigin at gatang mo. Nangalama iting gatang mo kadagita. Ay, nagkita kami kan ni Juni ijay ile. Iso tinaggatang kadagita. Anya, nangala na nga iti kwarta na, tinakaw na. Ay, anyat pagkitkita am iti anak mo, agtatakaw. Ay, nasapulan na gapo iti trabaho na. Inikanak pa'y nga ron iti pagtangdan mo kano iti agarado. Anya kano ti trabaho na? Ay, saan mo nga amuan? Tamangan noing kamanandangran. Ay, tulungan na kalangarudan iti kasapulam iti talon. Abang ano dakas ma ti trabaho na? Ay, nadalos ti trabaho na. Iso, ti kabailan na at trabaho. Diyak mo makitkita ti kaanak am abakla, manong. Ayan nan. Napanmat nagbirok iti pagsayaatan na Anya kumangay pagsayaatan. Asawa ka di, ti kayat mo asawan? Asino ngay mati mangayat iti may sa bakla. Trabaho, ti kayat ko asawan. Saan kat nga asawa? Anya kumangay matatrabaho? Nagadu at trabaho. Kas kumaiti agyan iti parlor. May sadaytan at trabaho. Saan ka di akagura ni Manong Tomas dayta trabaho? Talalaki, di anak na? Awan mabalinan na. No isumat ti kabaalan ti anak na at trabaho. Parlor gayam, ti pagtrabahuan ni bakla. Ang kasibsibat ni Manong Jose, naibaga na parlor gayam ti trabaho ni Johnny Manong. Anya? Imbaga na daytakan ka? Katkas jay matimbaga na itay Manong. Amok parlor gayam ti pagtrabahuan na. Kayat mo asawan, saan mo nga amo ti trabaho ti anak mo? Saan tanging magbaga kanyak ti trabaho ni Johnny? Kat itatamaw, anya nga iti aramidam Manong. Saan ko pa nga amo? Hanggang at dadakas sa mapasamak. Itagbat mo dayta iti bato.
Podno ka day nga iti parlor ti pagtrabahuan ni Johnny. Ay, anya kumati ka pungtot mo. Dakes ka day. Konsentidor ka. At agbalin na bakla, ajay tao ta parlor ti pagtrabahuan na. Anya ti kayat mo. Lalaki abarumbado, wenno bakla anasingpet. Tulungan na kapay ti kasapulam iti talon. Ngem kababain nga rod. Lalaki, ngem kastekit din ti trabaho na. Adon ti bakla a parlor ti pagtrabahuan na. Adumet dagiti lalaki dita ngem barumbado ken mamartek da. Saan apulos apakairanudan ida? Makitam ka di nagtaer ama sabat ta nga gidurduron iti kariton, insan. Ni Charo atong boy dayta. Ay? Nabayagan a kargador dito tiyandaan. Ay na, nagwapo. Ay, tomboy dayta. Ne, kinita na ka. Imisam. Hay, gwapo! Hoy, beauty! Nagpintas kan ading. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay o itaalawas ang napauluan. Pagrebangan, iti pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naglibas ni Johnny, gapo iti kinaungat ti amana, kat napan iti butik ti kasinsin na ani Alice, ijay ili. Inala ni Alice akadwana iti butik. Iti sabali abangir, nakita ni Gemma tinawadwan a kwarta, nga urnong ni Charo, babaan iti panagkumboy na. Binalakadan na ti anak na, nga ibang ko na ti kwarta na. Iti may sangal daw, nagkita da Charo ken Johnny, ijay sindaan. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Pagrebangan, iti pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ay, nagwapo kit din. Tomboy dayta. Ne, kinita na ka. Imisam. Hay, gwapo ah. Hoy, beauty! Nagpintas kan ading. Siyak gayam ni Charo. Ay, siyakmot ni Daisy. Agsarsarita kayo Tanda basit papanak. Agsubliak dito inton madamdama. Okay. Kita lang ang makita ka dito Kadumot niya alis. Ay, nabayaga ko dito ay. Sa anak lang amin arum-rumwar taadak iti pwesto Pwesto? Kanayo nak iti pwesto itinatangan. Kat di ka mat makikita. Iti pwesto di kasinsin ko ni Alice. Iti butik na. Kasinsin mo gayam ni Alice. Umayak to iti pwesto mo. Inakpay ngamin itulod da gito inaknatang dita pwesto da. Agmay-may sa kamat dito yan. Ayan te kasarsaritam itay. Ay na, napanda ka na yung tulog tinatnatang. Nagtaersi ka. Crush ko kaya. Ay naku. Ay, mabalin ka di ama in love ti tomboy, iti bakla. Ay na, dakis aya. Panagkunakit awan dakis na. Kasano? Bakla kan tomboy? Ay, nagmayat ti pa nag-isisam na kanya. Nagmayat ti nak. Ay, una yan. Insan, ada ka din nagbalin a crush mo? Ada, ngam di nakidiing kaskaso. Ang ni Charo. Ay na, nagmayat ti isem na. Makapa-in love. Damo lang makita na in love kan? Dahito yun ti kunada a love at first sight. Ay! Itaman pa'y akas ta ti Jarmo anak kao. Ada ka di pa kariribo ka.
Oh, nadala pang panunutak nanang. Apay kastoy. Itag lang ang makariknay ti kastoy. Ada ka di marikrik na? Ay, ada ka di sakit mo? Awan. Nanang, pudno ka di ti gayuma. Gayuma. Ni, apay anadamag mo dayta. Diyak ngamin nakaturturong, gampo iti may sa at taong nanang. Ngam, saan mo ka di akapuso, tinasao at tao, anak? Saan, nanang? Saan nga ta, nga agayat kaan? Ha? Dakis ka di, nanang. Nagpintas ti bagbagak ang babae. Anya, babae? Ay, saan kumamot na anak ko? Madeno padam ababa iti pakirelasyon nam. Ay, basol dayta, anak ko. Lakay, apay abim marigkwas ka matay. Ay, natagtagainap ko kit din ni John eh. Apay, anya tinaramid na iti tagtagainap mo. Agpakpakada kampay iday. Diyan mo no papanan na. Anya ngay ti kayat asawon dayta. Apay ngay nga agpakada. Saan ko kumakano apalubusan, ng pimanaw matlatan. Ay, gapo siguro taad na ijay ilay. Ay, pimanawon dito balay. Tanaranggas kamot ngamin kuana. Sana kinaranggas day jay, kaya't ko lang maikat ikinabaklana. Ti panangkabil iti may sa atao nga adda kam malina, maibilang a kinaranggas. Kasta ti inaramid mo kuana. Ay, iso nga ta nagpakadan? Ano laamay? Mapanta ka di manan ijay ilay. Wayne, nung amin daduma, kat ado ti customer da alayes, inak matumulong Napig sa tinegosyo na no kasta. Nung amin ag home service da, masapol nga adda mabati iti pwesto na. Nangato ka di matlaang ti sweldo ni bakla ijay. Nay, apay akayat mo maamuan dayta. Nadamag ko laang mata. Nung amin dito iti ayan na, kanayon mat amakabil. Nay, apay asip-siputan ti mapaspasamak iti kaanakak. Ay, susan ko matasip-siputan? Makitkitak laang mat at akarubak mat. Dayta tay kunada, ama nagsipot akaruba. Awan pa'y mati customer mo. Manganta pa'y iti pansit. Kinatang ko di taasidag at turo-turo. Apay aging matang ka. Apay nga inyog mo dito pwesto ti gowns for rent. Kaya't kung agsamot amangan. At damat namin ni Alice ijay bangir. Mapan kuntumat ikan iti kanina. Ay na, apay akayat nakakasango amangan. Diyak man na mo. Yung kaslalim mawag tilubong ko nung makita ka. Sanak matasigo da kastoy. Ayat kahit mo asawin nga eh. Diyak mawawatan. Uray siya. Diyak mat maawatan tibagik. No di ka makita. Nalidayak. Ay, iso nga may katap na makita na. Ganun. Tayta tipod no. Diyak nga rin makaigna no di ka makita. Anya nga ta dayto eh. Ipatay kong samat no di ka makita. Ay, no! Di ka matmatay Taglidayak na mapukaw ka. Kaya't mo sawan. Napatagak matkan ka. Alays, anak. Kanayon mat jay tomboy ijay pwesto abambantayan ni Johnny. Ay na, tatang. Pagkakatawaan da nga rod. Pagkakatawaan da giti adda iti bangir a pwesto. Addan sa kano relasyon da. Anya? Tomboy kan bakla? Naaddan iti relasyon? Kasla imposible nga rod, tatang. Nukit kita ni Charo, kasla ngamin pudno alalaki. Siga pa'y amag na, kat babae mat. Kat ni mat insan Johnny, di nan kaya tinagan a Johnny. Daisy kano.
Kasla babae mat nga gunggunay. Ay, jakman ammo, no anyan ti mapaspasama kadagi jay adwa. Anya nga tati pagbanagan ti relasyon da. Panagkitak, kat naragsak da adwa. Kanayon pa'y amapan ikan ni Charo iti makan ni Johnny. Nga damat lalaki ang mga ramid kanyak itikas jay. Sigurado, mainlavak mat. Inak pa iji palingki. Adumanin ti itulod ko anak natan. Ay, umay ka dito yung daw Saan kan adumagas agumatang iti makan? Tasya kung timapan kumatang. Ipa-take out ko Naka-order ako. Dagasig tulangan inton umayak no aldaw. Ay, basta ka di. Urahin kan tulangan nga rod Sa anak kon arumwar, sweetheart. Okay, sweetheart. Inak nga ro dun. Ingat, sweetheart. Asino jay lalaki apimanaw? Tada pa'y pa-sweetheart yo. Ay na, babae day jay nanang. Anya babae, kat lalaki mo't jay nakitak. Ala? Ay saan kang agar-aramid iti pagpungtutan manan ni tatang mo? Ay basol day ta, anak ko. Ay, kat no babae ni Charo, tumboy. Anya, nakirelasyon ka iti may sa atumboy. Limpyo ka di ti panunot mo, anak ko. Apa iparit yun? Iso tinakita anasaya at atao. Di naktupa inikan iti sakit tinakin. Nagdungo kaya. Panagkunam ka de, kat adda napudnoken ka iti kasta ka sa saad mo. Ningarod Charo. Iso tinakariknak iti kastoy. Kat dinawatan na kakadin iti kwarta. Wes! Isukit di pa ati gumatgatang iti kanin mi dito'y pwesto. Dito'y gown for rent. Una man ang tedmanin ni Johnny iti pagtangdan iti agaradaw. Apay analiday ka. Ay, jak mo. Noom no nga ibagakken ka na ito'y wano saan. Anya dayta, ibagam tapno amukmet no anyaman dayta. Addan kaayan-ayat ni June. Anya? Adda ka di mat sana limpyo ti utek na anang patol iti bakla nga anak mo. Ay, dayta nga rod ti saan ko nga ammo no kasano nga ibagak. Ay, ako aya. Napingagkarasin na ka. Anya ka di ti parikot. Ay, may sa atomboy ti karelasyon na. Anya? Ayag pada kurang ti panunot da kita adwa. Inton aganak da. Panay kurang-kurang ti panunot tao da kita anak da. Ay na, jak matukod a panunutan no kasanuday ta a klase ti relasyon. Impagta nagkita ta dito isango ti store, Jose. Apay ka di manaw, adda ka di ibagam. Anya tinaamuak, abinaybay anyo anak relasyon ti kaanak kami ti tumboy. Manong, saan mi atanggal amin nga oras ni Johnny? At damat panunot kan waya-waya na. Anya kita tumboy ken bakla nga ag sweetheart. Anya nga tati may mayat. Makirelasyon iti tumboy. Wano, pada na alalake. Saan aday ta ti damagam kanyak? Mati akitain nga da relasyon ti bakla ken tumboy. Saan ka di ababae matlaan ti tumboy? Agunggunay laang alalake. Kastamat ni Johnny. Lalaki, ngam agunggunay laang ababae. Hey, sakit ti ulo day di adone. Awan lat di napatpataudan. Sinalbag kit na. Johnny, kaanakan, nagkita kami kan ni tatang mo. Kat di na anamungan ti relasyon nyo kan ni Charo. Ay na, iparit naman ang ti pagragsaka. Awan matararamida ka madi uncle. Anya nga ta, numangkita ka laangan iti babae a karelasyon mo. Ay na, awan samgar adot-dot ko iti babae. Babae ang ngarod. Saan ka di a babae mat ni Charo? Ang isumit, tinagaram kanya. Ah,
Kayat mo asawan. Iso ti lalaki, tas ika ti babae. Yes! Ay. Baliktad Pudno ka di ti damag nga dan tumboy nga asawa ni Junay. Asawa? Ay, awan pa'y asawa ti anak ko. Day tamat nga bintiyag warwaras adamag. Ay, amangan no si kamanan tinangiwarwaras nga adan asawa ni Junay. Kat no nangag ko amis mo asaritaan damanong Tomas kan Jose. Ay, saan na pa'y nga asawa? Karelasyon laeng. Naawatam. Ay katawan pa panan na ano di kastan tumat lang di mapasama. No, isuda tinaituding iti tunggal maysa. Anggam no saan ngay, asawa kunam ka di pa'y. Pag sinaan yung ka di ida? Saan ko amasumbatan dayta asaludsud mo? Ala, itid mo kit din, tigat-gatanga. Apay ka di analiday ka, sweetheart. Na, saan ko lakit di nga ipalubos ang pagsinain na ni tatang ko? Tapay, saan ka di ang maikarikan ka? Diyan mo ka ni tatang ko. Ure ni nanang kit adamot pa nagduwa-duwa na. Amangan ka no saan ka anapod no kanya. No adda pa nagduwa-duwa da. Agkalay satan, tapno maikat ti pa nagduwa-duwa da. Kasanungit ipan nakisarita ta ka ni tatang. Ibagak kininanang, taumay kami ije balayo, tulagan dati kasartang. Sige, tao may ninanang ditoy. Ibagak ti imbagam. Amangan no sandang anamungan ti panggepta. Uray kastoy ti kasasada. Aramidan ta ti pagrebangan ta, iti bangunin ta a pamilya. Agpaiso ta. Ti panangarami ta iti pagrebangan ta iti pamilya ta ti kapatgan. Adung agpaiso di ta ti lalaki. Nung di damat aramidan ti pagrebangan da, iti pamilya da. Amo minsan, mapadasa kong di agaw into nagkalaysa kami ka ni Charo. Ha? Mabalin nga tang agaw, ti baklang agkasal? Anya ngay? Siya ti babae? Saan asika ti babae, insan? Ay? Ni Charo ti babae. Sika ti lalaki. Ay na, siya kumaati agaw. Ni Charo ti ag-Amerikana. Ha? Ti amok kat saan ama palubusan ti kasta? Sigakit din alalaki ti aggaw? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay o itaalawas ang napauluan. Pagrebangan, iti pamilya. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naadan iti relasyon da Charo kan Johnny. Saan mat nga umanugot ni Tata Tomas. Ta ipagarup na, asan anapudno ti tomboy, aka relasyon ni Johnny. Iti may sangal daw, agsarsarita da Johnny kan Alice. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay o itaalawas anapauluan. Pagrebangan, iti pamilya. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan asika ti babae, insan? Ni Charo ti babae. Sika ti lalaki. Ay na, siya kumati agaw Ni Charo ti ag-Amerikana. Ti amukat saan ama palubusan ti kasta. Sigakit ti nalalaki ti aggaw. Apay nalipatam asyak ti babae? Ni Charo ti lalaki.
Apay nga lilawam tabagim. Kasano ko maasika ti babae ako nan? Si kakaditi agana? Ouch! Nagsakit mo tanday tang ibagbagan. Panunutam anaimbag insan. Uray agpa-opera ka, tapasok katam ti kinalalakim, babaan iti sex transplant. Saan ka lagtang nga aganat? Naawatam. Nagsakit mo tan. Kahit mo asawan. Awan karbengak nga wedding gown. Saan amabalin nga alilawan ni Apo Diyos? Lalaki ka, kunakmanan. Babae, tirumbang nga ag-wedding gown. Apay analiday ka, sweetheart. Saan ka naman mapalubusan tikas kanyak nga wedding gown inton agkalaysata? O sino nga rod nga iti ag-wedding gown? Siya ka di? Wan ka no! Tapno matuloy ka no ti kalaysa. Sikat ti ag-wedding gown kat siya ti ag-Amerikana. Saan ka di amay mayat? No sikat ti ag-wedding gown. Siyak mo ti agbado iti kahus ti lalaki. Saan ka no nga mabalingin? Kinaawan respeto ka no iti Diyos ti kasta. Anyay nga rod ti aramidan to. Santa ka din nga agkalaysa. Masigurado ka saan akayat ni tatang adita agkalaysa. Kasano nga rod itan? No mabalin, jak mo't kayat asyak ti ag-wedding gown. Nanang, ayat ko amamuam. Bakla ti kayan ayat ko. Anya? Apay tinapilim nga inayat, anak. Isumit nga rod tinakarik na ak iti ayat, nanang. Ay, na yun ngay, anak ko. May saka atumboy. Idinto tabakla mo ti kaayan-ayat mo. Kasano itan? Plano mi nga rod tagkalaysa. Ngam saan kanumat amabalin nga iso ti ag-wedding gown. Masapol asyak kanong ti ag-wedding gown. Siyempre, tasimbaan ti pagkasaran yaw. Ay, kinaawan respeto. No lalaki kat ti ag-gown ditan. Kasano nga rodan ngay nanang? Una ni Daisy, asaan ka no akayat ni tatang na no saan kami nga agkalay sa iti simbaan? Agkalay sa kayo, kat surutan yaw ti maiparbag. Madamag kumanmanang. Kasano nga iti anak mo kan ti sweetheart na. Sweetheart na lata Amangan no inton madamdama. Adamanan iwaras mo adamag asaan arumbang. Si katay kunada adagdag bawas kay. Apay ko maadagdag bawas ako naman. Ay saan kit din? No adamangag mo, imaritis mo adagos. No saan amanayunan, mabawasan ti damag nga iwaras mo. Saan mo't Diyay sumaruno amang istorya at imang nayon wano mang bawas saan kat asyak. Ay, di ka man. Kat no si Katerina dagiti chismusa. No kumamabalod ti chismusa. Si kan ti kaunaan amabalod. Nga na siguro tangdan. Bakna nga kon. Anya abak nang. No maibos ko mati sao ti tao. Si kati umuna ang maibusan iti sao. Imbagta na sabat ka man ay. Kasanon dagiti dua akurang ti panunot na. Sino akurang ti panunot na, manong? Dagiti sana normal at tao ti kayat ko asawain. Daka di charo kan Daisy. Anya dis Jone, bueno, disyaw, taisaw. At dan samat plano da nga umay makisarita kan ka, manong. Plano dan samot ti agkasar. Anya? Agkasar dagiti dua? Awan dakas na. Lalaki kan babae da. Ti dakas, kat no agpada a lalaki, wano agpada a babae. Tsaka mo kadakwada. Mangamong da. Makita nuan niya ti bunga ti aramid da. Jone, nagsabat kami kanitatang mo ijay dalan. Saan ka di makapungtot? Imbagak ti plano yo, nga agkalay sa kayo. Kat kunana,
Amakaamo kayo ka no? Sangwen na nga ta, dagiti umay makisarita. Siguro. Mabain mat siguro iti sabali a tao. Ay na, mga noy garaw naman, hindi kinaunget na, kat pagsasawan na, dagiti umay makisarita, uncle. Ay, saan mat siguro? Kat ibalakad ko. Asaan kalaangan ako muyog kadagiti mapan makisarita. Asino nga, kadakwada ti mapan iji balay? Siyak tun Tapno saan man ang agungat ti amam no makita na ka. Nanang, mapan ko ibaga kada ulitan. Tamapanda makisarita kadagiti dadakkel ni Daisy. Kaano ti plano nga ipapanda? Sana kaday ako muyog kadakwada. Amangan ngamin no agmadintuman ng tiriknam no mapan ka iji lugar na. Adda ka no ngamin pagnaon, nanang. Kasta kaday. Ay, kasto'y tumati ka sa saat ka. Nalaka, ak amabannog. Iso asaan kayon ako muyog amapan? Dauli taglaangan ti mapan. Ikararag ko, anasaya at kumati masarbayan ti bangunan niyo a pamilya, anak ko. Mangnamnama ka, nanang. Agpada kami kini Daisy anasimpot. Napudno kami iti tunggal may sang. Nasaya at ti may sa relasyon, no napudno kan agtalag kayo iti tunggal maysa. Nasao kanyak ni Jose, at nakano umay makisarita dito'y balay. Makisarita. Maipapan itaan niya ti pagsasaritaan. May papaan ka dagiti agpada akurang ti panunot na. Apay kaday anadagsen ti daram iti anak ta. Awan mo ti inaramid na ken kaamaday. Mangibabain nga rod. Apay kumanga ibain mo ti anak mo. Imbes asika ti mga ndingay nukas dyan nga irurumenda. Saan mo't? Basta, saan ko nga ayunan ti kasya agalad ti tao? Nagmadi akitaag. Anya ka di ti pilyam kadagito'y agaw, sweetheart. Diya ka mo, sweetheart. Tasaan ko alin niya dayta? Sikan ati agpili. Ay na, no siya kumati mangisuot akat daytoy. Agpada tamit asaan analukmag. Mayat ko madaytoy, oh. Alam, gaputa pilim. Kantap nula ang makapagkasarta. Anong sak na isuot? Anong sakmutan ati agkawos iti kawos ti lalaki? Una, uray ta apagbitla ang mat nga isuot na. Nagsayang tumit. Apay nga min asa na mabalin nga agaw nak. Uray, takanayon kanto apaggawnin no agasawatan to. Ay na, magagana na kung iti pan nakadanon ti kalaysata. Uray siyak mo ta. Yung mapanpay makisarita adagiti kakabagyak kadagiti dadakkel mo. Sweetheart. No umay da makisarita kadata, saan ko maatilakid-kid dawang? Anya kumangay ti kidawag. Nulagat agkalaysada, umanayay. Ay, kunak no dumawat ka pa'y itinagubaan, kanuan niya pa'y dita. Apay kumangay kat lalaki nga ron ni Jonay. Dekit di tumboy kumati agkid daw. Ngem ga po taimbilang na lalaki ti bagina. Isom ti makamaw. Huwin gayam. Lalaki gayam di anak ta. Hanggang tumboy ti mga asawa. So asanak at dumawat iti anyaman. At dapay lang mat delikadesa ka. Nasaya at mat, kababain nga men. Numasurot ti husto, lalaki ti anak ta. Kat iso ko matimapan makisarita iti nababayan. Ngam saan mat, taipagarup niya itumboy nga iso ti lalaki. Iso abay ama. Anya day tuyan ama paspasamak. Mamati kan asan anormal ti mapaspasama. Gapo iti aramid day jay saan anormal. Ay na, Tomas. Diyak kayat amang ngaganday tasang kaibagam. Asaan anormal ti anak ta. Insan, day ta ka diti ko na makursonadam ag gown? Yes, insan. Saan ka di nagpintas? Ay na, napintas amin ag gown ditoy. Depende lang iti kayat ti mangisuot. Sa bagay,
Saan nga agpapada ti kaya titong gol mayso? Apay nga ron analiday ka. Gapo ka dita saan amabalin asika ti aggawn? Sinabi mo pa. Nagsakit kaya tinakam ko. Apay nga minday ta apagalagadan. Saan kan nga agreklamo? Day tamat gamit ti rumbang. Sagrado ti kalaysa. Iso arumbang lang ang masurot kan maaramid ti husto. Pilitak nga awatan Sapay kumaa, tamaawatam ti kayat ko nga ipakaawat kan ka. Malindayan ka di manan ti kasinsin mo, kung gapu iti gaon. Wen nga ron tatang. Apay, ada lalaki asumrek iti simbaan, anak kagaon. Ay, may samot day at Charo. Di nakat kayatem ti aggaon. Kasanungatan no agasawad ha? Anya akasanaw ti kayat mo asawa? No at danton anak da. Asino ti awagan ti ubing iti mami, kan daddy? Ay, no asino kadakwada ti aganak? Isaw ti mami. Kat imposible mat ani insan ti aganak. Ay, mayat daytoy apadaanan No anyan to ti isuro da, kadagiti anak da. Ay, natulagan ti kasarda. Anyan to nga ta ti masakbayan ti bakla nga anak ta. Tamo ba yay? Makitan to Ipapilit na babae. Ta sinukatan na pa yun iti Daisy ti Johnny anagan na. Ipilit mo't ni Charo alalakay. Ay, makita. No anya ti mapasama. Nadamag mo ka din. No sa dino ti reception ti kalaysada. Diyak pa'y dinamag. Ngam ijay siguro ile. Ta ijay mo ti ayan ti trabaho na nga agpadpada. Ay, saan akayat ni June ti agtalon? Sadot nga may ti sinalbag. Ay, di nakabaulan ti agarado. Nadagsun ka no. Una, tayo pilit na babae ka no. Agam dalaing mat adumiskarte. No kwarta ti pagsasaritaan. Adda pa yun urnong na. Umadanig ti kalaysam, anak ko. Ay, agmay maisahak ka diin dito'y balay. Sana mabali na panawan ka, nanang. Manayunan takit di Tagyan dito'y balay ni Daisy. Kaya't nakaditi agnaod dito'y. Nanang, nasingpit ni Daisy. Nasayaat nga rod no kasta. Kung akno sikat iba pan iji balay da. Adayo ijay away, nanang. Kasanungay ti trabaho. Awan ti palingki ijay apag kumbuyak. No kumaada sa bali at trabahom ako anak ko. Nanang, alis to apag kwartaan tagidurun iti kariton. Oray tagtagibasitan ti daduma. Di daan mo adakil ti sapul ti kargador iti natnatang. Kitaan ni Charo. Nakagawn, ngaminton magna. Kas lalalaki ang magmagna. Pinabagay ti aggawn. Ay, awan lat di mo madmadlaw. Simbahan lang arudan ti ayan mo. Nimet Johnny, numagna ag kinni-kinni. Ay, nagmadyakitaan. Saan man at ila madmadlaw mo? Kasar, ti anak ta na ito. Ay, alaman lang ag dalikap-kapak lantan. Ngaminton magna ititengan ni Charo amapan iji altar. Siga magmagna. Ha, nakapil ko ti siko na nagaatid daw ti addang na. Ay, at taldakan. Umayon ti mangkasar kadakwada. Mangrugin ti seremonya ti kasar. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Pagrebangan, iti pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez.
Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itiing kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, natulagan ti kalay sa dadyo ni Kancharo, ngam agpada amalidayan dagiti dua, tatinam namaan da apagbado, kat saan amabalin nga isuot da. Sakbay amang rugi ti seremonya iti simbaan, adda nadlaw ni Tata Tomas. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas anapauluan, pagrebangan iti pamilya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Alaman laeng ngay, agdalikap ka paklatan. Ngam intun magna ititenga ni Charo amapan iti altar, siga amagmag na. Nakapil ko ti siko na, anagaatid daw ti addang na. Ay na, agtalnakan, taumayan ti mangkasang kadakwada. Mangrugin ti seremonya ti kasar. Dan iti sango ni Jonay, ururayan na ni Charo amag na ititenga amapan mangdanon kan kwana iti sangaw. Kasla saan anubya ti magmagna, oh. Apurado akasla dab abutin na. Ay, agtalnaka kunak. Unag ti simbahan ti ayan tayo. Ay, disiplinaan man tangiwat mo. Un ka day, agtalnakaw. Ay na, pakawanin na kapaw. Nalpas matla ang antikalay sa. Kahit kasanaon man ang agdan manugang yaw. Ay, ading ko. Sapay ko ma, tanaragsakto ti bangunan da a pamilya. Masigurado manang amok dagiti tuwa. Agpadadaan na singpay. Kan maysa, nagagat ni Jaro. Ay, asino ngay nga ro ti makuna nga ulo ti pamilya kadakwada. Ay, daytaitan ti saan tayong amaw. Adda kadakwada daytan ha? Ay, addan asawa ti anak ko. Ay, jak ni namnama amang asawa mo ilaang. Saan tayo mat amabalin aparitan ti pagragsakan ti anak tayo? Dayta nga ron kay. Tamadlaw ko mat anaragsak di anak ko. Manipod nagkalay sa ti anak ta ni Junay. Kasla kanayon ama ikulkuleng ka. Ay, jak manamaw. Ngam idilang anak kita ka naragsak ti rupa na. Ay nadlaw mo matgayam dayta. Ta idi adda dito'y balay. Jak pa'y nakita dayjay a kinaranyag ti rupa na. Ti salod-saod. Mataginayon nga taday jay aragsak. Ay ket, adda kadakwada dayta. No amuda nga aramidan ti pagrebengan da iti tunggal maysa. Ano dagiti bambanag asumkan iti panunot ka? Kas kuma iti anya. Saan nga tangagbaliw ti amin? Numadandan iti anak. Kitaan tayo. No anyan to ti mapasamak, no addanton anak da. Naragsak ka di, sweetheart. Ay, unay, sweetheart. Diyak pa'y nakarik na iti kastoy, idi awan ka pa iti biyag ko. Kasta akmat, sapay kumatawan parikot asumangbay iti panagdinata. Adamit la kadataday ta, sweetheart. Dayam, mapan ka kadi pa iti pwesto ni kasinsin mo. Uno agyan kalangan dito'y balay. Ay na, sayang tisapol ko na agyanak dito'y balay. Ala, adakan ka dito. Ngam na siya. Masapol nga agkargadurak lat na iti palingking. Dakil ayat isapol mo iti palingki, sweetheart. No alisto ka lakit di nga agdiskarga kan agitulod iti agduduma a pwesto. Adda pa'y atiw na dita makitang tangdan iti inal daw ang. Nagmayat mo tinaangay akalay sa ti anak mo, manang. Para kanyak. Ubing pa'y ni Junay, anak ki asawa.
wano nang asawa. Apay nga ubing ako nam. Kano laklakayanan. Ay, anya itayan. Laklakayan mo no bakbaketan. Takayat mo ditan. Nala, lakwan na kon iti sabon, tay nakman aglaba. Ay, madamag ko man gayam. Asino kay ti aglabakan agluto kadakwada. Ni nga ta Johnny, wano ni Charo. Ay, saan ko nga mo? Tadyak mo't dinamdamag day ta kadakwada. Idinagyan da iti apagbit iti balayaw. Asino nga iti aggunggunay akas babae kadakwada. Agtintinulong damot akanayaw. Mga no itaada mo laan. Ngaminton agangay agpin na tudundan. Ay, kat addan kadakwada day ta. Makaammo damot tan. Nagsapa ka mo tan abimangon, sweetheart? Masapa nga min nga da umay atrak. No awanak pa'y jay, adda makauna sa bali. Sayang ti maidiskarga anat natin. Ay na, itimplang ka pa iti kapin. Adapay danom iti termos. Nagmayat mo't gayam ti adda asawa na. Adda para timpla iti kape. Wala. Alangan mo't amapan ka nga awan karga ti tiyan mo. Alaman nga road, sweetheart. Tapno saan akong amapan iti pagkapyan iti tsindahan. Aywan, ada tinapay iti nga ikapin. Ay, wan gayam. Mapan ka ka din aldaw iti pwesto ti gowns for rent. Wan isupay mo ti masapulak. Panawan kayo pa dito'y nanang inak iti pwesto. Sa nabalay ta nagdalaw sa kung dito'y balay. Apay anagdalos ka pay laeng. Kataada ka akmat amabat bati dito'y balay nga agdalos. Awan nagkakararamida kitay. Insamira ko na tinagdalos. Di da kami laeng ka ni Charo. Masapa aromwar. Siyak matan ti agdalos dito'y balay. Itataadak dito'y nanang. Siya kung ti agdalos. Sakbay asumre ka? Agpaiso timbaga ni Charo anasingpot ka. Ay na. Nasingsingpwet ako ano nakaturugak. Mangrahabak ka man ako na akon. Inako na nang Malam to no sumangpot kami kani Charo. Saan nyo aliplipatan ti agtumar iti agas yo? Kumusta nga dada asawa na, insan? Ay, nagmayat Iso ang makiasawa kamutin. Tapno adda katulungam iti amin na banag. Ay, umay tumanan dito ni Charo. Kasanon nga ti kasasaad yo, insan. Kaya't ko amamuan. Anya ti kahit mo asawan? Si kakadi ti daddy, kat ni Charo ti mami. Hey, awan ti mabaliwan. Siya ti babae. Ni Charo ti lalaki. Anya? Kaya't mo asawan. Si kalat ta ti kasla babae? Yes! Babae ang kanya. Ngam iso ti babae. Idinto ta si kakat lalaki. Hey, basta iso ti lalaki. Siya ti babae. Talaga abinaliktad yu ti kinapudno. Ay na, iso nga ro tirik nami. Awan maaramidan mi Iso ti pakaragsakan mi. Adumit na itayin sangpit mau. Nangalami ti ingatang mau. Ay, impilit ni Johnny nga intad. Saan kunak at ginatangnan? Imbagla para kadatakanaw. Ay, kanayon mo't amang teday nga anak ta. Dagiti kakabsat na kat saan may. Day tangarud kat, no asino pa iti ibagbagam nga abnormal, iso matimang talyaw ka na ta, itatabakot kan lakaitan. Makaudong ka. Ibaga ang tao may damat pumasyar dito'y balay. Ha? Sige, ibagak to, no makaudong akmanan, lakay. Nakaamirisak, iti nakita tinapalalo aragsak na iti nagkalaysada. Uray kargador dya manugang ta, dakkel magayam ti sapul na. Sayang, no adda sumangput atrak itaabigak. Apay, asayang ako na. Kaya't ko timapan agkargador. Maulaw ako. Agdul-dul ukak pa'y no bumangon na. Apayan nga
Agurigor kaya. Dapadapon ka man. Sanak mat amalamin. Basta agkapsotak. Kan maulawak ang pumang. Ay, nasaan ka mat alabara? Apay nga, akas tati marikrik na. Diyak man mo. Ita lang ang mariknak dito eh. Ay, hindi man kita iti taxi. Mapantay yung ospital. Ang mga niya daytan. Anya ka di tinapasamak. Ipan ko yung ospital ni Charo nanang. Maulaw ka no. Agdulok na bumangon. Ay, na ang mga niya dayjayan. Ay, apa yan? Ay, taman pa yan. Ay, saan nga taabanog na? Tamasapsapa nga min ang mapanay palingki. Malaing ka nga ron ipakita iti doktor. Sige nanang inakakita iti taxi. Anya timbaga ti doktor, anak. Ipan ko kanu da ito isbuna iti laboratory, nanang. Malaboratory test kanu. Kasta ka day. Sige, inakon. Charo, anya nga min ayati marikrik na. Maulaw kan agdulukak nga rod nanang. Inakpay gumatang iti gatas di tarwar ta uminom ka pay. Diyak kayat tigatas nanang. Anya, saan ka di asigod? Akay kayat mo ti gatas. Diyak kayatan. Nadda makitam di taan na alsaw. Isuman kit di tiyanam nanang. Anya? Naalsam ko na. Ay, may sa ti kayat asawon ti panagulaw kan panagdulop mo. Anya kumangay nanang. No jak agbidot. Agiinaw kan anak ko. Awan mat ni Johnny kat aldawan. Itamampay. Imawag itay, tatang. Impan na kano ni Charo iti doktor. Apay. Agsakit ka din ni Charo. Apay nga impan na iti doktor. Maamwan tayo to no may ni Johnny. Apay nga tan. Italaang man amadamag ko amapan iti doktor ni Charo. Kanayon mat ditoy. Diyak pa'y nakita naglangan itinabayag dito'y tiyandaan. Kaslakastan sa nga agpaiso. Saan ang managlangan? Kaslasan ang nagsaksakit jay tao. Italang agpaiso Apay nga ta. Adamat iti kalman. Nakitak ang nagitulod itinatan. Agudong kan samat manang. Kanayon samat ti udong mo ita Adda nang ibaunan ni Tomas Kanyak. Adda mapan ko gatangan akasapulan na iti talon. Ingka ka di dumawat ka ni Johnny. Damag ko pasaray ikan na ka iti paggatang yu iti kasapulan yu iti kusina. Uray ka di dagita kat madamag mo. Ay, napigpigsa ka pa'y ngamradar. Ay, saan lang aradar uno antena ti adda kanyak. Adda pa'y wifi ko Bilibak at talaga iti kinalaing mo nga agchismes. Super chismosa ka talaga. Ay, kunak no superstar itayan. Sige, panawan kan. Amangan no awanon ti malugana. Anya ka di na ita igamaw? Ti resulta ti laboratory. Ipan ko iti doktor. Apay analiday ka? Masikog ka no ni Charo? Ay ikunakon kat. Ay nga apay ngay nga rod analiday ka. Kat adanto anak yun. Siya kumaati ron bang agsikog? Anya ti kunam? Ay, ipan kon iti doktor, da iti resulta. Taray si tanda iti vitamins ni Charo. Sige. Ay, agyaman ak, Diyos ko. Tawan sakit ti anak ko. Masikugayam, iso nga agulaw. Ay, adanton apo ko. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas, ana pauluan, pagrebangan, iti pamilya,
Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mayro. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita, isabot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas, anapaulwan, pagrebangan, iti pamilya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan ka di asya kumatirong bangagsi ko? Anya ti kunam. Ay, sige, ipan kong ti resulta iti doktor. Tarisitahan da iti vitamins ti Charo. Sige. Ay, agyaman ak Diyos ko. Taawan sakit ti anak ko. Masikugmat gayam, iso nga agulaw. Ay, at danton apo ko. Nanang, anyangay ti kuna ni Daisy. Kwa. Impan na ti resulta ti laboratory. Ipan na iti doktor mo. Anak, masikog ka ka noon. Anya, kasanong agsikugak kat lalaki ang nanang? Ay, saan mo ita maipilit a lalaki ka? Tadan ebidensya, babae ka. Masikogtan, anak ka. Intayon. Dumagasak pa iti butika tagumatang iti vitamins mo. Nalpas ka din, sweetheart. Mapalinan tagawin. Oh, sweetheart. Ay, pinagdanag na kita eh. Kunat no dan sa bali sakit mo. Nga masikog kamit gaya. Sorry, sweetheart. Mawatak tirik no. Ang sarita ta ijibalay, hun. Itulod ka ijibalay. Masapul nga ginanak ka. Di ka agaw awit itinadagsen. Tapno saan amaragrag ti ninawan. No sa anak nga gawit itinadagsan. Kasano ti trabaho. Siya ka trabaho ah. No sa anak lakit di nga gulaw. Mabalin manin ti ang kargador. Ay, surutan ta ka diti imbaga ti doktor. Apay, kasta tilangam, insan. Kaskala na pukawan, iti manurimo. Dito nga ipapas ko ti sakit tinakam ko. Apay ka di insan. Apay, ana sakit tinakam mo. Awan magayam sakit na, insan. Ha? Apay nga rin yung sangit ka. Awan mat gayam sakit na. Masikog gayam. Apay nga sana siya tinagsikog. Anya? Masikog ni Charo? Di ka man nagkatawa. Nagsakit tinakam ko. Insan, ti kayat mo ang mapasama kat imposible. Kasano ko makasikat ti agsikog? Kat saan kamot nga ron a babae? Lalaki ka, insan. Dahil tangan tinagsakit. Ipapilit ko a babae ak. Ang naman niya nga ita. Saan magayam anaan-anay ti kinababae? Ay, kumusta nga tirik nang? Agulaw ka pa? Un nga rod. At tapay la pa nagulaw ko. Nang runa iti bigbigat. Ay, un gayam. Gumatang kantuman iti mangga. Aguri ka tadaginatang ko. Inakokisan. Alaman nga rod, sweetheart. Iso ti kayat ko akanan. Maditi angot ko kadagiti daduma amakan. Diyak kayat ti angot da. Uy, nagrigat gahan ti aginaw. Kaasimot gahan ti agbalin nga ina. Siyak ka din ti ina? Saan ka di asyak kumati ama? Dahil tamot ka, dahil iti panunot ka. Tasyak kumati ina. Ang, ada aya ti ina, saan ba't nga agsikog? Ay, agpaiso ti na ibaga ni nanang. Saan ko ang mailibak ti kinababae? Iti importante, aramidin ta ti pagrebangan ta iti pamilya ta. Ora niya ti kasasaad ta. Masikugan ni Charo. At danton apo ko ta iti mabiit. Di mang ipapilit a lalaki, iso tinagsikaw. Di mat mang ipapilit a babae, saan mat nga ron nga iso tinagsikaw?
tasaan ang mabaliwan ti tao ti panang parswa ti apo kenkwana. Ti babae kat para iti lalaki. Kasta mo ti lalaki para mo iti babae. Iso abidot ti arami ti daduma, a babae da. Ngamang ikabalay nakit din iti pada na a babae. Kasta mo ti lalaki, amang ikabalay iti pada na lalaki. Iso nga iti uray ka anuman, saan nga agbalin a pamilya, ta saan da a maparaburan iti anak. Pudno ta kunam, iti pamilya, adda pagribangan ti tunggal maysa. Saan nga agtipon laeng tapno agragsak. Saan akasta ti bilin ti apaw. Oy, apay nga grubrubat ka nga, Charo, ha? Papanam. Saan akong nga agulaw? Mapana kong igipalingki. Ay, no! Nakakita ka mo't ti masikog a kargador. Alangan nga tugtugawak dito balay nga agmalmalum. Ang mga no, da mapasamak iti anak ta. Ay na, mangkita talangan iti pwesto. Aglako ka itinatnateng. Tarigat no ituloy mo ti kinakargador mo. Pwesto ko nam. Mayat sa ngagpaiso ah. Mayat, bagay ti may sanga inang aglako, ngam ti agkargador. Nang runa nung nagdakkel ti tiyan mo. Nalaing at talaga ti asawak. Apay ajak na panunot tinaglako ini. Diyak namin kaya't ama isagma kayo nga agin na. Sanak anag kamalian ang pilikan kang anagbalin nga asawak. Masikog matgayam ka no dyaman hugang mo, manaw. Kahit dakas ka day, sana matatinaktakaw ti sikog na ah. Makasikog magayam ti bakla. Numuna tatumboy ti sinikugan na. Imbag basitan jay bakla, tanakaputot. Ang amilakay mo ngay. Manu atawan yaw ngagdandan na. Ngam di nakapay lamasikugan. Ay, kwa. Ay, jak manam mo. Oy, sakbay ngagdilaw ka. Kita ampay tabagame. Lupas kan samat. Winaw, nilakay mo ti inutil ah. Adda ka di gatanga, manaw. Imayak ay ano awan katangag. Alangan mat nga umayak laeng makimarites. Nay, apay anak karupanget ka. Saan ka di nga ing kagimatang ija istor ni Diana? Masurunak man ija sa lawasaw. Apay ka day. Apay akasurun mo. Imbaga nakitday na makasikog kanugayam ti bakla. Ket tumboy pa iti sinikugan na. Ay, dayan ni Diana. Kahit anyamot nga tinsumbat mo. O di imbaga nga imbag pa iti bakla ta nakaputot. Ang isuda ngay. Manu atawundan nga agasawa. Ngam di da pa naganak. Saan arumbeng a pinatulam ti kasya akla si tao? No di mo ikan iti bagnakman ti kasya tao. Saan asumardang iti kalalabid na. Man nakibiyang. Di nakitaan nga umuna ti bagina. Bareng ano mang rikna iti imbagam. Agpaiso umatkit di amanon atawon da ang nagasawa. Ang awan pa'y anak da. Saan ko mga ibaga ti kasday? Ang manglais metain. Oh, dahito hindi pwesto ta, sweetheart. Aglako ta itinatnateng. Asidag nga agpaiso iti bagsakan tinatnatang. Mabalinta agatangan amin amay bagsak. Kalpasan na, ipasa ta itinaduma-duma a pwesto. Imbag ta nakitak dahito yung nakarikap a pwesto. Dinamag ko no asinot akin kukwa. Nabayag nga agpaiso dahito ang makitkitak ang nakarikap. Mabalinmat gayam a pagpwestoan itinatnatang. Nalawa po. Awan ka no tisigod nga akin kukwa. Tada trabaho na kiti anak na. Abangan ta ka di dahito eh. Mabalintamat agatangan ka no. Installment. Ay no, nagmayatan. Naglaing ka nakakita dito yung pwesto ah. Ay na, da kayo nga ginati inspirasyon ko. Iso ngayon kaguma ka nagsapon iti pwesto. Nay, awan mo't dito'y ni Junay. Awan mo't ijabanger. Awan dito imanang. Adda ngamin pwesto da itinatnateng iti asidag ti bagsakan. Ha? Adda bukod da pwesto? Kunam. Un manang.
Tapno saan nga agkargador ni Charo. Ingkagumaan ni Johnny tinagbirok iti pagpwestuan da. Di pa'y awanan ti kadwayo ditoy. No addan bukod da apwesto ako nam. San abalay, manang? Mabalin kami mat amangala iti sabale. Mayat ngamin ije pwesto da. Tat ado ti sapul da. Ay, kasta aya. Inakman nga rod pa siya rin, ida. Ay, umayak man mat manang. San abale? Tawan pa'y matao dito'y butek. Adda ka mat nanang. Agmano ak. Ay, bindisyonan na ka ti Diyos, anak ko. Ay, dakkelan ti tiyan mo Diyan kun makaawit iti natang. Iso nga imbiro ka nak ni Johnny iti pagpwestuan ni nanang. Mayat da ito yan at trabaho Tapno mabalinlat ta nga uray masikog ka. Mabalin mo taglako, tanalagaan mo ti kastoy at trabaho. Ni Johnny tinakapanunot nanang. Kahit ayan na ngay. Napanagdamag kadagiti daddo maapwesto. No agurder da iti natang. Imbagman, tanapanunot yu ti kastoy a negosyo. Yak ninamnama makapanunot ni Johnny iti kastoy a klase ti negosyo nanang. Jak pa'y napanunot idi. Nagdaras adin muras ti negosyo da insan. Taado ti suki da. Agpaisunsa matay kunada. Anagswertyan da ti panagsikog ni Charo. Winsang agpaiso, tatang. Idinaginaw ni Charo. Isumat ti panakasapol ni Johnny iti pwistaw. Iti asidag ti bagsakan iti natnatang. Naparpartak pa'y jenat natang amalako Ngamdag ito'y lakok iti butik. Pagyamanan talangan. Tatoy lakom, kat saan amadadaal adagos. Tinatang, nalaka amadadaal, no saan amalako adagos. Angam napartakmat amalako tinatnatang. Takasapulan unay ti tao. Ngam dagiti lako iti butik. No kasapulan laang, sa umay ti tao nga gatang. Nasaysaya at matlaeng, no dumuras ti kasinsin mo. Tadandanidan maaddaan iti anak. Ay, pakaragsakak no kasta, tatang. Katsapay la kuma, taagtultuloy adumur asti panagbiag da Johnny. At idugmat day talis na. Ado ka di tinagurder, sweetheart. Ay, nanagado. Impakyak ki order da, tao may dalaan. Ipanda ka no iti agduduma a pwesto, Tulungan ka nga agimpake, tapno mabiit. Ay na, ang mga maapektaran ti sikog mo, Nagkubuka ket maipit ta sikog mo, Nalabas namat, sa anak mo't nga agimot iti nadagsun. Ay na, maipit nga raw ta tiyan mo, Kabaalak da ito, Superman ti asawa ka. Uray may sa ti Johnny ano kastoy. Juni? Saan ka di a Daisy? Masapon nga awaten tan ti pasamak. Siyak tinagsikog, saan ka di, sweetie? Ay, si kati ina, siya ti ama. Diana, lakwan lakmanan iti soft drinks na mawawak. Ay, naggapo ka man nun, Ilay. Ay, madamag ko man. Dakkel ka no ti tiyan ni Charo. Wain, dandani aganak. Kuna ti daduma, aday jay asikog na tinagswertyan dang agasawa. Nagswertyan? Apay aswerte da ako nam? Ay, katlubak nandan. Naswerte ti pwesto da itinatangan. Kita manla ti biyag ti tawa niya. Bimak nang ni bakla a Johnny. Idinto ta kakaasi idi dito ya makabkabin. Babaan iti panagsalukag da. Dimuras da. Kat nagrugi da ita, idinaginaw ni Charo. Awan ti pagdanagak, no aganak ka, tadamat makunang ornong tan. Agyamanak iti apong. Tauray ibagbagada ang maisa ka abakla. Maaramid mo ti pagrebengam iti pamilyam. Ti panakiasawa, napakuyugan iti pagrebengan. Jacket nga agrigat tayo, kanti agbalin nga anak ta. Ado ti ina ti mo alalaki.
Lalaki da, ngam di daan mo nga aramidin ti pagrebangan da iti pamilyada. Anyat kahit mo asawan. At da lalaki nga imbes para iti pamilyada ti sapul da, pagbabae da, wenno pagbisyo da. Ay na, tsak aramidan da ita sweetheart. Tipod no ang malalaki, kat aramidan na ti pagrebangan na iti pamilya na. Ngam na di na maaramid ti pagrebangan na, iso ti maawagan iti inutil. Kat pagyaman anak unay, gaputa responsable ka nga asawa, Johnny. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapauluan. Pagrebangan, iti pamilya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.